Parau nō te ʻaita i te mea hōmā fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hepetoma ʻāpī Monirē, mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō ʻĒperēra. I roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa haʻamata te heiva tūʻaro a tō te mau motu i teie mahana, mai te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te mahora i te tuʻeraʻa futsal, 70 rahiraʻa pupu e faʻaū atu, tae roa atu ā mahana māʻa, i te poʻipoʻi, te pupu nō Faʻaʻite ʻo tei faʻaū atu i te pupu nō Takaroa, e te pupu nō Huahine ʻo tei faʻaū i te pupu nō Rikitea. E nō teie Monirē ʻōroʻa pātā 60 tiʻahapa rahiraʻa tamariʻi ʻo tei tāpapa atu i roto i te hōʻē hōtēra nō Punaʻauia, nō te māʻimi i te mau huero tōtōrā hunahia i roto i te ʻāua tiare, ʻāreʻa nō te mau metua i niʻa i te tahua natirara rātou i te ʻimiraʻa i te mau huero tōtōrā. I roto i teie veʻa, hiʻo atoʻa mai tātou i te mau toʻa parauhia te politesse russe, inaha i muri mai i te ʻatiraʻa ʻāvaʻe, e tūtū teie mau toʻa i tō rātou huero, tuhaʻa ʻohipa teie e haʻapaʻohia, e arataʻi-atoʻa-hia mai te tāʻatiraʻa Tama nō te Tairoto. Terā mau mai tāʻu i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau nō te 13raʻa te matahiti, ʻua haʻamata te heiva tūʻaro a te mau motu i teie mahana nei, tae roa atu ā mahana māʻa i muri ia tātou nei. Fārereiraʻa tuʻeraʻa pōpō teie i niʻa i te mahora, nā reira atoʻa hoʻi te futsal i te mau matahiti atoʻa, hau i te tauatini rahiraʻa māʻona nō te mau motu e tāpapa mai i roto i teie nei fārereiraʻa tūʻaro. Nō teie matahiti ʻua taiʻohia 70 rahiraʻa pupu e faʻaū atu. I teie rā poʻipoʻi nei, maha pupu ʻo tei tataʻu atu, te pupu nō Faʻaʻite ʻo tei faʻaū atu i te pupu nō Takaroa, e ʻo Huahine tei faʻaū atu i te pupu nō Rikitea. Terā mai te mau haʻapotoraʻa mai roto mai ia Aromateri Tehau. Nō tōna faʻaō mātāmuaraʻa i roto i teie tataʻuraʻa, ʻua faʻaʻite te pupu nō Faʻaʻite, Piriaro Uouo i tōna ʻaravihi. E inaha, ʻua arataʻi na ʻoia i te haʻutiraʻa e tae roa i te hopeʻa. Noa atu ē, ʻua potohia i te taime faʻaineineraʻa. E piti paʻi motu tei tāʻu faʻaʻite nei. ʻAna e ʻo Faʻaʻite. ʻO rave ʻāmui ra, rave mai mea maitaʻi tō ʻAna, rave mai mea maitaʻi tō Faʻaʻite, nō te ʻāmui ia rātou, e mahana. Terā ia te hō, ʻo faʻaʻite mai rātou tō rātou ʻaravihi, e tō rātou ʻite, mai te haʻapiʻihia. E inaha nei, ʻua upoʻotiʻa te pupu nō Faʻaʻite, e maha, e ʻaore nā Takaroa. Mahana mātāmua noa teie o te mau tataʻuraʻa, tītauhia e vai ara noa nō a muri aʻe. ʻAita e oti te roa te vai te ʻaroraʻa. Teie nō mahana upoʻotiʻa, tē vai ra faʻahou te mau tuhaʻa faʻahou tō muri, ʻua faʻaineine tō hoa ʻio, e feruri mai te manaʻo e faʻaineine mai te nō tautini ia rātou. I roto i te piti o te tuʻeraʻa, te pupu nō Huahine Piriaro ʻEreʻere, tē faʻaū atu i te pupu nō Rikitea. ʻUa ʻite Huahine te faufaʻa o teie mau tataʻuraʻa, te tumu atoʻa ia ʻoia e haere mai ai, pāutuutu maitaʻi. E nehenehe haʻapaʻari noa mai hōʻē, e fau piti o pupu haʻamau i ʻō nei i Tahiti, nō te ʻaro ē. E i roto i te ʻaroraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai te pupu Timato nō Huahine, e pae, e ʻaore nā Rikitea, nō teie mahana mātāmua roa o te mau tataʻuraʻa. E manaʻo ē ʻua upoʻotiʻa te tuʻeraʻa mātāmua, tē vai faʻahou ra, rā tuʻeraʻa, ā, e te oti. Ananahi te pupu ʻaito tuʻe pōpō futsal nō Rapa, e haʻamata ai tāna mau tuʻe. E faʻaū atu ʻoia i te pupu nō Takaroa piti. E ʻia hope teie fārereiraʻa tūʻaro a tō te mau motu, tē faʻaineine mai ra ia te tataʻuraʻa peiraʻa pōpō haruraʻa ʻauʻa nō Pōrīnetia, ʻiritihia mai te 17 nō ʻĒperēra tae atu ā Tāpati 13, piri i te 500 rahiraʻa māʻona nō te mau motu e Tahiti e faʻaū atu i niʻa i te tahua nō Fatauʻa, e i niʻa i te tahua nō JT i Pīraʻe, mai te haʻapāpūhia mai e Vaitiare Nauta. Nō teie matahiti, 10 mau motu e ʻāmui mai, Hiva ʻOa, Nuku Hiva, Rurutu, Raʻiroa, tō Huahine, Raʻiātea, Tahaʻa, Pōpora, nā reira atoʻa tō Tahiti ʻo Moʻorea, ʻia ʻāmuihia te tāne e te mau vahine, 16 pupu e haʻuti atu. ʻIa pau anaʻe mai teie mau māʻona nā te mau motu, huru fifi iho ā nō te ʻāmuitahiraʻa, e ʻimi i te vāhi pūhaparaʻa nō rātou. Nō te mea ʻia pau anaʻe mai, e ʻaufau te mau pupu teti manureva. E ʻimi rātou i te mau pūhapa. I te moni, te tārifa moni ʻo tei hōroʻahia nā rātou, 3500 farāne ānei, tē vai ra tei raro riʻi, tē vai ra tō niʻa faʻahou atu, e fifi rahi teie. Nō te faʻatupu i teie huru faʻanahoraʻa, 9 mirioni te tāpura haʻamāuʻaraʻa amohia te hōʻē pae e te hau fenua, nō teie matahiti i muri nei, tē ʻōpua nei te ʻāmuitahiraʻa, e faʻatupu i te hōʻē pūhaparaʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Te tahi vai pūhaparaʻa, ʻo e tāone ānei, ʻaore rā i Tarava, ʻaore rā i Mataiea, e Faʻaʻā. Tē ʻimihia ra te tahi mau rāveʻa ʻia nahonaho, ʻia ʻōhie atoʻa te tereraʻa o teie ʻōpuaraʻa, e te tahi atoʻa pūhapa e faʻatata e hoʻi te mau fare tūʻaro. Nō te mea hoʻi e iritihia teie heiva tūʻaro i te 7 nō ʻEperēra, 600 farāne, tae atu i te 3500 farāne, te tīteti tomoraʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa, matahiti maʻiri aʻe nei, Punaruʻu tei manuia i te paʻiraʻa pōpō nā te mau tāne, e ʻo Tefana i te pae o te mau vahine. Tauiro tā tātou parau nō teie monirē ʻōroʻa pātā 60 tiʻahapa rahiraʻa tamariʻi ʻo tei tāpapa atu i roto i te hōʻē hōtēra nō Punaʻauia. Inaha, mai te mātauhia i te mau matahiti atoʻa, e faʻatupu na teie hōtēra i te māʻimiraʻa huero tōtōrā i roto i te ʻāua tiare. E te vāhi taʻa ʻē i teie matahiti nei, ʻua faʻanaho atoʻahia te māʻimiraʻa huero tōtōrā nā te mau metua, ʻua tupu te reira i niʻa i te tahua natirara mai te haʻapāpūhia mai, Esther Paro Cordet. Allez, c'est parti ! E ʻua reva nō te māʻimi i te mau huero nō Pātā. Teie anaʻe mahana teie hōtēra e fāriʻi ai ʻia horohoro te mau tamariʻi i te mau vāhi atoʻa. Paʻuma atu i niʻa i te mau tumu rāʻau pae heru nā roto i tāna mau ʻāua tiare, nō te māʻimi i te mau huero tōtōrā. Moi, j'en ai trouvé plein ici, en dessous l'herbe. J'en ai trouvé que un, du coup, ben, il faut qu'on cherche partout dans les arbres. 120 huero ʻūrina ʻo tei hunahia i te mau vāhi atoʻa, tauihia i te mau tōtōrā, fāriʻihia i roto i te mau ʻete, hāmanihia e te mau tamariʻi. Chaque année, on I te mau matahiti atoʻa, tāmata mātou e haʻapiʻi, e hāmani i te mau taoʻa, te mau ʻete fanavaʻihia, ʻaore rā e pāruru rāpiti. ʻAita e horohororaʻa tamariʻi i te nohoraʻa o Dominique, i niʻa rā i tāna ʻapi natirara, tauatini taʻata e māʻimi nei tāna mau huero. ʻUa hunahia nāna i roto i te mau hōhoʻa faʻaʻohu, e faʻatiani nei i tōna tōroʻa pata hōhoʻa. Toutes les photos qui sont dans la chasse. Te taʻatoʻaraʻa o te mau hōhoʻa i roto i teie māʻimiraʻa huero, nāʻu i pata i roto i tōʻu mau tere ori haere i Pōrīnetia nei. Tē vai nei te mau hōhoʻa nō te uāhu nō Makatea, tē vai atoʻa ra te mouʻa nō Belvédère, te ʻāua nō Vairaʻi, tē faʻatiani ra vau i te mau ʻoire. Ben, les communes. Coucou les copines, alors comme ça vous cherchez des œufs ? Hoʻonahia te taime o teie taʻata pata hōhoʻa, mai te 25 nō Māti ra, hau atu 2300 taʻata ʻo tei māʻimi i te mau huero i niʻa i te ʻapi a Dominique. Il y a des œufs qui sont très, très bien cachés. Te tahi parau atoʻa nā tātou, ʻua hoʻi mai te peretiteni Moetai Brotherson i teie hopeʻa hepetoma nei mai te fenua Singapour mai, i reira rave rahi mau fārereiraʻa ʻo tei tupu mai te mau faʻatere nō te taiete hāmani nei i te mau manureva, e te vāhi faʻahiahia teie ia manureva faʻaʻūhia mai te poti, ʻoia hoʻi te Airfish 8, ʻo tā te peretiteni i faʻahiti e tano maitaʻi e faʻaʻohipa i teie manureva poti i roto i te mau motu nō Tuamotu mā, iti te faʻaʻohiparaʻa i te mōrī ʻārahu, māmā atoʻa tōna moni hoʻo. Te vāhi faʻahiahia ʻua hoʻi mai te peretiteni i te fenua nei, nā niʻa i teie manureva poti te Airfish, e te pū peretiteniraʻa teie manureva i te vaihoraʻahia, hōroʻahia e toru ʻāvaʻe te mau pairati nō te manureva Air Tahiti Nui, nō te haʻapiʻi nāhea ʻia pairati teie manureva poti, nehenehe tā ʻoutou e haere atu e mātaʻitaʻi tei roto teie manureva poti i te ʻāua nō te pū peretiteniraʻa i te vaihoraʻahia. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ananahi ia pō i roto i tā tātou nā veʻa e piti, e fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō Pōrīnetia Moetai Brotherson, nāna iho e haere mai e tātara i te pūʻohuraʻa nō tōna tere i te fenua a Singapour. Haere tātou i teie nei, te fare haʻapiʻiraʻa Maʻiri Pehe i te Vai Uta, inaha nō te haʻafaufaʻa i te parau nō te mau faufaʻa ora atoʻa i vai ra i roto i te tairoto, ʻua faʻanaho mai te mau tamariʻi i te e piti paru ai, hōʻē teie faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻi, e nō te faʻaara i te mau tamariʻi e mea tītauhia e pāruru i tō tātou tairoto, mai te parau iho ā rā nō te iʻa haere roa i niʻa i te mau toʻa, tītauhia e pāruru maitaʻi nō te mau uʻi, nō te mau uʻi nō ananahi. Te manaʻo o Tony Kung Fu, faʻatere nō teie fare haʻapiʻiraʻa ʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia tōna mau manaʻo e Matahitu Tāvaʻe. Teie mahana, ʻua tātara mātou i te mau hōhoʻa, ʻo tei patahia mai hōʻē tāʻatiraʻa, nō te haʻapiʻi i tō mātou nei mau tamariʻi, e aha te vai nei i roto i teie vāhi pāruruhia e te fare haʻapiʻiraʻa nō Maʻiri Pehe. Teie mahana, haʻapiʻiraʻa maitaʻi i teie mahana, ʻia nehenehe tamariʻi i niʻa iho i te hora haʻapiʻiraʻa, haere paʻi rātou i roto i te vāhi, ʻere nō te hopu noa i te miti, nō te haʻapiʻi rā e aha tō roto, ā? Te mau ʻaiʻa o te vai nei i roto, Te mau rehu o tē vai nei i roto, terā. E haʻapiʻiraʻa atoʻa e nehenehe e faʻaterehia i teie mahana, i roto i te taime haʻapiʻiraʻa, hora haʻapiʻiraʻa. Terā mai tā tātou i faʻaroʻo nei te manaʻo o Tony Hongkiu, faʻatere teie nō teie nei fare haʻapiʻiraʻa maʻiri pehe, ʻo tē uiuihia e Matahiti Tutāvaʻe. Faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te miti, i te mahana pae, maʻiri tātou ʻua ravehia te parau nō te faʻaʻōfaʻaraʻa i te mau toa, parauhia te politesse russe, hiʻopoʻa tāmauhia te reira e te mau matahiti atoʻa, e te tāʻatiraʻa Tama nō te Tairoto, te vāhi fifi i teie mahana nei, ʻua maraʻa te faito o te anuvera o te miti, e aha ia te ʻohipa e tupu i niʻa i teie mau toa, terā mai ia te pāhonoraʻa a Matahiti Tutāvaʻe. I teie poʻipoʻi, ʻua reru te miti, e ʻere rā te ua te tumu, tē tuʻutuʻu nei te mau toa i tō rātou mau huero. E tupu te reira i te mau ʻāvaʻe atoʻa i muri mai i te ʻatiraʻa ʻāvaʻe. ʻOhipa hiʻopoʻahia e te tāʻatiraʻa Tama nō te Tairoto, i teie rā matahiti, tē peʻapeʻa nei rātou nō te veʻaveʻa o te miti. Voilà, novembre, décembre, c'était un peu classique. I te ʻāvaʻe Novema, i te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri aʻe nei, ʻaita mātou i ʻite i te tahi mau tauiraʻa. Mai te ʻāvaʻe Tēnuare, te ʻāvaʻe Fepuare, te maraʻaraʻa o te anuvera i ʻitehia mai. Nō reira atoʻa paha i rahihia mai te mau huero i teie ʻāvaʻe Māti. Plus chaude. Maoti tāna mau mero, 100 tiʻahapa rātou, tē putuputu nei te tāʻatiraʻa i te mau tāpaʻo i ʻitehia i raro aʻe i te moana, e ʻua ʻitehia tē pohepohe nei te tahi mau toa. On a eu des retours, donc un peu partout on observe du blanchissement. Après, on sait pas encore quelle est l'étendue. ʻAita mātou i pāpū atu ra e aha te huru o te mau toa atoʻa, tei pāpū i Punaʻauia nei, ʻua ʻuoʻuohia te tahi mau toa, e ʻere rā te taʻatoʻaraʻa. Nō te toa piʻihia politesse russe, ʻaita e fifi rahi, ʻua pāutuutu rātou. Terā, i Porapora, ʻua ʻuoʻuohia te tahi mau pueraʻa, tāpaʻo faʻaʻite ē, ʻua māhanahana roa te miti, e ʻua raʻehia 30 teteri i te tahi mau vāhi. Commence à blanchir, c'est qu'on est quand même dans des conditions assez extrêmes, quoi. Te tautoʻoraʻa a te tāʻatiraʻa, te ʻōpereraʻa ia i te mau ʻite. I teie mahana, nā teie mau rave ʻohipa a te pū OSB e fānaʻo mai i te reira. Aujourd'hui, on sponsorise une association. Tē turu nei mātou i te tāʻatiraʻa. E rāveʻa pāpū teie nō mātou, nō te ʻite mataroaraʻa i te mau ʻohipa faʻahiahia o tā rātou i rave nei. De voir par les vidéos ou à la télé. Tei roto te tāʻatiraʻa Tama nō te Tairoto i te faʻaineineraʻa i te tahi mau mauhaʻa roro uira nō te faʻaʻohiparaʻa i te putuputuraʻa i te mau tāpaʻo i ʻitehia i raro aʻe i te moana. Te fā, te faʻananearaʻa i te ʻite o tō tātou mau toa, e te mau fifi faʻaruruhia e rātou. Pau tātou i te taime i Raʻiātea nō te hiʻo mai te parau o Ariʻi Pomare. Taureʻareʻa teie e tītau ra i te tōroʻa haʻapiʻi tūʻaro faito teitei, tāna faʻaineine i te mau pupu nō te fenua nei, e te reira nō te Heiva Tūʻaro Nui 2027 e tupu ia tātou nei, ʻua fārerei-roa-hia atoʻa ia Roni Mufata. Encore 5 minutes d'échauffement pour ceux qui viennent d'arriver. Après, on va commencer. Ariʻi Pomare, taureʻareʻa mātauhia teie i roto i te tūʻaro tāʻiri pōpō i niʻa i te ʻāmuiraʻa. Māʻona teie ʻo tei paʻari i roto i te ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia, teie mahana, tē ʻōpua nei ʻoia e faʻaʻohipa i tōna ʻite i roto i te faʻaineineraʻa o te mau māʻona o te fenua nei. Alors, ʻA tahi roa, tē parau nei au ē, haʻamaitaʻi te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa i roto i te mau taha motu i Pōrīnetia. Raromataʻi ānei, ʻaore rā, i te tahi atu mau motu. E i muri iho, tītau te hōʻē parau pūʻite teitei ʻia riro ei taʻata faʻaineine nō te arataʻi i te pupu māʻiti nō Tahiti. Pourquoi pas, par exemple, la sélection de Polynésie. E tiʻa ra nā mua roa ia Ariʻi ʻia manuia i roto i tāna faʻaineineraʻa parau tūʻite, piʻihia BPJEPS, mai te faʻatupuraʻa i te hōʻē tataʻuraʻa, ʻaore rā, te ʻiritiraʻa i te hōʻē ʻapi natirara nō te faʻaʻite i te tāpura ʻohipa tāna e rave nei. C'est pourquoi j'ai créé un Nō reira vau e faʻatupu ai teie fārereiraʻa i Raʻiātea nei nō te mea, ʻaita e faʻanahoraʻa maitaʻi te huru nō te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa. Faʻanaho i te mau faʻaineineraʻa nō te mau rēferi, te mau taiʻo e te mau tataʻuraʻa. Donc, oui, pour les points, les rencontres. I te matahiti 2027 e tupu te tataʻuraʻa tūʻaro nō Patifita i Tahiti, te hiaʻai rahi o Ariʻi e faʻaō i roto i te rautiraʻa o te mau tataʻuraʻa nō te tauturu i te ʻāmuitahiraʻa tāʻiri pōpō i niʻa i te ʻāmuiraʻa māʻa, tāpaʻo faʻaʻiteraʻa i tōna hiaʻai i roto i te nuʻuraʻa o teie haʻatūʻaro i te fenua nei. Ah oui, oui, ça serait une grande fierté, parce que ʻAe, te ʻoteʻoraʻa ia nōʻu nō te mea, tē tītau nei hoʻi ʻia riro mai tātou Pōrīnetia ei ʻaito. E te ʻoteʻoraʻa nōʻu nō te arataʻi i teie feiā haʻuti. Ces joueurs. Terā nō te faʻahope i te veʻa nā tātou, faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau o Martin Solveig. Hōʻē teie o te mau taʻata faʻataʻi ʻupa DJ tuiroʻo nō te ao nei, nō te taurua Tiki Fest e faʻaineinehia ra i te fenua nei, te reira i te 13 nō teie ʻāvaʻe, e ʻāmui atoʻa mai ʻoia nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te taʻata nō te fenua nei. Terā mai tōna parau hurihia mai e Merete Atohu. Te tahi o tāna mau pehe, ʻua tuʻi te roʻo ʻa ʻati aʻe te ao nei. E taʻata faʻataʻi e pāpaʻi atoʻa i te ʻupa taire uira, ʻo Martin Solveig. E pae pehe uira tāna, ʻaito nō te pehe uira, e fāriʻi i te haʻuti i te fenua nei. Je vais jouer pour la première fois au Tiki Fest cette année. C'est aussi la première fois que je viens à Tahiti. Tahiti, pour moi, c'est le bout du monde, un endroit que je ne connais pas du tout. Et en même temps, évidemment, cette connexion incroyable avec la francophonie. Et c'était vraiment pour moi un objectif de vie que d'aller à Tahiti une fois dans ma vie. Et je suis très content que ça se réalise en 2024. Nā roto i tāna ʻohipa e ʻitehia tōna here i te ʻupa. Mai tōna haʻamataraʻa mai te matahiti 2000, terā tāna e hīmene pinepine nei. I te 13 nō ʻEperēra i muri nei, ʻua faʻataʻa teie rohi pehe i te tahi tāpura hīmene taʻa ʻē nō tātou. Comme c'est une première pour moi, première avec le public tahitien, c'est un moment qui va être important, que je vais pas avoir envie de rater. Et je vais essayer de bien compacter tout un peu mon histoire dans les musiques électroniques des 20 dernières années pour être sûr que tout le monde a le titre qu'il attend. Tē ʻōpua nei ʻo Martin Solveig e faʻaʻori i te feiā e ʻāmui atu. E ʻāpeʻehia ʻoia e Booba nō te Tiki Fest, e tē vai atu ā te rohi pehe. En résumé, les amis, ne ratez pas ça. Ça fait plus de 40 ans que moi j'attends ce moment. Et on va passer un set vraiment, vraiment spécial. Terā, i roto noa mā te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, mai te peu homa te tāmāʻaraʻa ʻoutou, tāmā maitaʻi, fārerei ā tātou ānahe pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.